Dia kok iyo nan lamo juo ka dibaco konya dia bilo ka diulang balik dia ya pesan dari Biong Rimbo. Lanjut. Sakit jua Pasan Putra Lereng semalamko kalau itu dibaca ko Mai iyalah sebulan nambah ndak urau ya. Pasan dari Putra Lereng.
pesan biang rimbo santako ma kalau orang Telawi nan kare baco ma itu PSR nan punya pamenan cuma ya lanjut. Kalau tipak jadi kami kemaya Bang Ed 100 job yang ribu kwa sedang mencari pamenan baru kemaya. Ko ado dek ma tolonglah aja bicara maya. Pesan Bang Ed 100 job yang ribu ya. Biai. Kalau Bang Ed ko 1 job yang ribu ko kadibaco ko biai. Iyo ndak kasangka beloknya do biaya. Kasolok beloknya ko ya. Kok ditahu biai ko tolonglah dek biai jo bicaro tek biaya. Ma, awak biarlah jonan ikom yang ma yo nan baju hitam ko ma, tolonglah dek ma jo bicara ma. Pesan biang rimbo.